Ini sanak don, lai modal. Modal baju bete kumbali aja lai duan. Indak, ancam aja jalan lagi ni, yo. Ado lah modal lagi ni, amuah aja lai. Mana? BP tu Bang Pilin. Aja BP lalu tagak ni cingak ni camba apa, eh? Ambil lagi ndak deh. Urang main dah, weh, tagak je cingak. Apa cawik lo tu? Cuman banyak sangaik awak kacang rumah awak, kalau so pilin nangguang. Ah, sabab pilin ko macam ka bangkai. Pilin nangguang. Inyo kalau bah baduo, ah, setan nan mulang. Akhirnyo setan awak nan mangaruh daleh setan ko. Kan pilin nan mulang, manga setan disalahan. Paburu malas. Iya. Malam kajar rancak nah, siang tu latiah kajar. Oh. Dah malam kajar ka salai. Oh, dak sialan punyo tu, Bang Pilin tu. Ah, Bang Pilin. Pilin. Ah, BP tu Bang Pilin. Aja BP lalu tagak ni cingak ni camba apa, eh? Ambil lagi ndak deh. Urang main dah, weh, tagak je cingak. Apa cawik lo tu? Sia ketek ko. Ayo ketek ko nyo ulah dah. Sudah saya katakan ka ketek ko madar. Iya, cingak luak ko yo lo. Jadi Bang Kades hari tadi di ma, eh? Ah, poi litak banyak lalok aja. Berarti paburu malas. Iya. Paburu malas. Iya. Malam kajar rancak nah, siang tu latiah kajar. Oh. Dah malam kajar ka salai. Padia tadi tu. Hah? Padia tadi tu. Nah, padi lo. Bare banduak. Ah, bare banduak bajua untuak bali tarana. Oh, ndeh. Padi kabaniah yo, Jo. Padi kabaniah. Ndak, bare banduak. Bare banduak. Yo. Untuak kari tanah beko. Jaleh lah, saketek lah. Ndak, aku. Wah, wah, ndak lo ngerti tu. Oh, Bang PLN mah. Banduak, banduak lah mandi tu, lah. Banduak butang sih lah. Butang. Baniah ka bari, baniah kari samayan, nak bajual baru batumbuak je bagai. Indak banduak, indak banduak untuak apo ko doh. Indak. Nyo mangasuik, baniah ko untuak ka tampang, bia batumbuak je bagai sayo dapek juo. Sarah tu. Indak makan lah, eh, lah. Iyo. Awak bukan salai ka dari, ya? Iyo. Jadi kalau lah pandai buka salai ko. Ado lah, minta batambuah. Ah, tu mah, ayo. Tiga ni dah, ya? Iyo. Nak baliak lai. Dah, dah penyuh lai. Ah, kalau itu tadi ko mah, dah yang mano nak manjaleh. Kalau nak buka salai nan ciek lai, ko tekan jaleh dah. Ado lai nak muah, nak muah dah, bakaja sorang kek je lai, payah, payah. Kau untuang tu kaki nak muah dah. Kecek indak dah. Indak dah, kana tu. Yalah, biaso kau kak lai. Padahal latiah je. Aku cek ati nan kalek kiro aja. Itu alasan lai kalau kanai. Nak dibuka bang ke dah? Sebenarnya ajaran padek waktu itu mah. Kalau kau tantu ada tak ada tonggak, lu sampai nak baru baliak lai. Baliak lai dah. Ai, ai. Iya. Masuk bawa ke jalan ke? Iya. Buat ka mana? Ado lu, Gang. Awak ado yang suara ni dah hilang. Pandai. Ado lu, Gang, kalau, nah, ado urang kalau di sana, aku aja ditukiak deh. Aku kedai. Kecek aku tukiak aja. Bos BP, Bos BP, Bang Pilin. Bang Pilin. Kalau konyai, mah konyai. Aduh, ah. Langsung gigi dah kadai lampu asli je lah. Dia kau sana api, eh. Lampu asli, eh. Jadi dia masuk telingo kau, iya, telingo kau. Lah, kagak, cek. Dia ganti apa kau? Iya. Bang Kade, main curang. Awak agiah ka mana cari ungkul dulu pokoknya gigi dah doro, cek. Itu kau malah bagian ke, cek. Buka salai. Biar awak aja, cek. Tapi nan kajang kajaran ni Pak Ringi. Ah, tu Pak Ji unjuk anu. Sampai pagi. Sampai pagi, ya. Tapi ado nan bambuih talingo lakek di bangkai. Bambuih talingo. Yang babulan baburu, topan. Tantu ado meja aja kan lah aja. Lakek aja lah payah. Aduh. Bambuih talingo lah. Ah, urang pe. Ayo. Badia barantang, tantu ka lari kayu. Lari langsung lakek je. Ah, tu ti kelek, badan kau sadang beti kelek. Samo je beti kelek buka salai. Badan nangah je. Beti kelek. Kaluncu manyanyalaan je. Au. Aku cek. Awak baru dulu. Aku lah ka tambah viral mah. Viral Bang Kade. Awak baru Kade, cek. Awak nyalak aja, au, cek. Au, cek. Atu Kade Serengeh. Ah, baliak ni. Baik, kau masuk Kade Serengeh, ada ukuran bulldog. Mamaliang. Pas kalau ada dua lai, aduh. Awak baru. Iyo, ukuran 4,5, awak 8,5 kan, awak. Awak tu nak makan tu. Mano ukuran 4,5 siko? Baru, baru. Lamo ka masuk aku lai. Ha, ado konyol lah tu, labiah gigi lah, lah masak. Gambarnyo tangga sudah lah, lamo umua. Kalau langsung umua, bukan dulu aja lai. Bangkai lah sampai lapeh aja lai. Kalau kau jadi boleh saja. Ah, tambah gaji apa? Yo, Jo. Kalau kurang ketek kan, Jo. Ah, tunggu habis lu masuk sorang. Sampai lubang tu anok je lai. Tunggu lagi orang kalah, aku pulang. Iyo. Sabanyak urang tu nak masuak, tak takapi lah je. Awak ngarti, Jo. Jadi, tibo di Jakarta ko harus batato. Iyo. Akeh lah tando tu. Kau nak baliak pulang liak. Iyo. Amarah lah jarum ukurannyo gitu. Ah, suta, suta, jamuah, jamuah. Jamuah minta suta lo. Ndak, Pak Kade kini lah bamanan ko sabalum tu, eh. Rancak yo, lelo, Pak Kade. Alah, bukan tu, bos, tu big boss tu manyaseng tu. Ah, ayo kita sidi, awak sidi. Manga kito sidi kok minta maaf juo aja. Awak dek malu dek adiak awak ko. Iyo. Sidi kadang-kadang. Kurang ajar. Iyo, adiak awak. Adiak awak. Tu dek mamak umah aja. Kami kampuang, awak tahu, awak preman ko. Minta maaf juo aja. Beko dak buliah sidi pulang, minta maaf juo. Jadi kepiang lah tadi. Kalau minta beko, kalau kami angkat dulu minta meliak. Nah, selesai minta dah. Iyo, ado, Jo. Bebe masih ado di Uncu ko aja. Ndak, Uncu nyelesaian. Uncu nyelesaian. Kecek Uncu kalau malah-malah, wen tambah mako, pak ko, ko, op. Nah, nyo deh ko. Kalau si Dio, wah. Nah, jadi nyo paliang rajin tu si Dio. Iyo. Beko ko mangkilek di. Ah, beko se lai mangkilek, apo lai kanak-kanak. Oh, alah. Lah picayo na mamah matang ko, yo. Kalau di Jun itu sanduak dah. Nyo kalau malamah kadai, bagus video tu kayak manangkuik itu nyalai. Iko jo kecek. Iyo, iko jo kecek. Iyo, dah tagak tu dah. Jadi bisuak ka naiak pesawat, Pak Kade, baa lai ko? Pakai sepatu tabuang atau baa kini lai ko? Piang ko habis nak dor lai modal. Modal baju bete ko baliak aja lai duan. Indak, ancam aja jalan lagi ni lai. Ado lah modal lagi ni, bamuah aja lai. Pulang kini numpang aku mah. Angka tu yo. Angka nyo pulang ni modal hari patang tu hari patang. Iyo. Ado lah masuak tu. Ado. Iyo. Alunyo dikirim. Cuman banyak sangaik awak kacang ka rumah awak, kalau so pilih Nangguang. Ah, sabuah pilih ko majan ka bangkai. Pilih Nangguang. Inyo kalau bah baduo, ah, setan nan mulah. Agak setan awak nan mangaruh daleh setan ko. Kan pilih nan mulah, manga setan di salah. Ubili ko mana ko di rumah. Jaso, jaso sia nan ado. Kini pilih lai. Kalau bapindi patang-patang je. Dak ado lah kuat dia. Dak, kini culo nan duo lai ko. Ah. Lebih, eh? Ah, lebih-lebih, eh. Ah, bisuak pilih nan tingga lo. Tiga ini. Culo tukang tunjuak tampek lai. Dak. Manang-manang sahari je. Oh, sabik lah sio ko. Tampek dah pilih. Oh, sabik lah sio ko. Tang tu tampek dah pilih tu. Nan tampek uncu kan nan tunjuk, nan tahu lai. Aku uncu kecek. Oh, bisuak ka jadi BA1 lo, cubo ka tangah salai. Oh, tu apo namo tu, murah tu, satu, eh. Ah. Tangah 70, 90. 90 tangah dah habis dapeknyo lai. Ah. Sudah habis lah, bu, ka salai baru bantu, eh. Dia ndak ungah lah. Deh, bisa gilo nak, nak. Bisa gilo nak, bos. Apa kerakeng belakang je, kan? Ah. Takakut tu, kan? Iyo. Iyo. Tu keteknyo. Jadi, awak nak buka salai tu lo. Bara pian ju oto 90 awak jua. Tangah 70, tingga 20 tahun dah habis dapeknyo. Dah habis buka salai, ibu ka jawab, dah betul. Buruan nak urang datang lo, jauah-jauah lo. Dah jauah dah siko. 4 jam siko. Dah habis. Aneh. Urang mambek filem tu kan asa susah dolar. Jadi, Pak Kadek, Pak Kadek, kalau di Indonesia ko, Pak Kadek nomor bara tadi? Nomor 5. Jan salah-salah lai. Manga, manga, manga Pak Haji Wil tu dah. Urang nomor 5 Indonesia. Ya, kalau tagak dia pakai camong tu. Nomor, nan katigo. Sati. Capek, capeknyo malimo. Kalau tagak, Pak Madi pakai camok tu, kena sorang aja, kalau abis goleh ni sama kau lah kena ilah aja. Tapi kau sabanta sasek sedih. Apa sasek pakai aja. Ajo Pak Jai, Pak Jai tak masuk itu nomor bara gitu lah. Ada, ada. Nomor limo Indonesia. Ah, nomor limo Pak Jai. Kalau Pak Jai kau pergi di kulum sekali lagi, artis kulum aja. Lagi kue di kulum aja. Main kulum je. Cuma lah bertanya, Pak. Mana Pak Jai gitu? Manajer, manajer. Wah, iko nah, iko nah indah leh. Dah, indah mangga, ambo, ambo dah mangga. Arti lu tu Zainal. Ambo mah, ambo mah. Kita serius. Tunjuk tangan kau cuma beli kue, Wak. Sayang artis kamu mah, acok ambo namo, eh. Zainal tadi je lah. Iya, Zainal tadi je. Tak jawab Zainal tu dia. Kau dah piti Pak Medi, kau dah piti Zainal. Tak tahu artis tu mah. Dia manang banyak Zainal. Manang banyak Zainal. Dia pakai Pak Medi dan imbau Zainal. Kan dah mereka Pak Medi dia tu dah. Salah. Iya. Zainal tak makasih ya, pakai Pak Medi.